أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, тӀаде щвараб цӀияб сонги Аллагьас баракат бугеб букӀайги. Аллагьас нилъер ракӀазулъ иман щулалъайги, балагьал тӀаса росайги, балагьал рикӀкӀад гьарейги. Балагьал дуниялалъул ратананиги, хасго диналъул балагьал Аллагьас нилъедасан рикӀкӀад гьарейги. Жакъад къоялъ бусурбабаз тӀад бугеб зулму, хасго нилъер диналъул вацал, диналъул яцал, Палестиналъул халкъалда тӀад бугеб жугьутӀазул зулмуги Аллагьас тӀаса босайги, гьел жугьутӀазеги Аллагьас жиндир заманалъ жиндирго къуват, жиндирго къудрат, ФиргӀавнидаги, Гьаман, Нумруд гӀадинал зулму бугел чагӀазда бихьизабураб къуват, къудрат Аллагьас гьездаги бихьизабеги. Аллагьас гьаб нилъее бугеб диналъулъ эркенлъи даим гьабеги, хириял диналъул вацал. Гьеб даимлъулеб хӀалалъ хьвадизе, гӀамал гьабизе Аллагьас нилъ киназего тавфикъги кьеги. Жакъад нилъеда лъалаха, гьанже байбихьун буго МухӀаррам моцӀ. МухӀаррам моцӀ ккола нилъер исламияб тарихалъул, гьижрияб тарихалъул лъагӀалил тӀоцебесеб моцӀ. Гьоб исламалъул авалалда, аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, жеги Абу Бакр асхӀаб заманалъги букӀинчӀо тарихалъе авал чӀезабун, букӀинчӀо гьижрияб тарих гӀуцӀун. Гьеб гьижрияб тарих гӀуцӀараб буго, байбихьараб буго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун ккараб заманалъ, гьев халифалъунги ккун лъабабилеб яги ункъабилеб лъагӀелалъ, риваятал батӀи-батӀиял ругелъул, ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, бачӀунеб буго кагъат Абу Муса ал-АшгӀари абулев сахӀабиясдасан, радияллагьу гӀангьу, гьас хъвалеб буго ГӀумарихъе: «أنه يأتينا منك كتب ليس لها تاريخ». ГӀумар, дур рахъалъан нижехъе рачӀунел руго кагътал, жиндилъ къол, моцӀ, тарих бихьизабичӀел абун. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, асхӀабзабиги данде гьарун, гьелгун мушавара гьабулеб буго, нилъеца нилъерго исламияб тарих чӀезабизе бугин, кинаб къагӀидаялъ гьабилеб, кин гьабилеб абун. БатӀи-батӀиял пикраби, батӀи-батӀиял гӀакълаби кьолел руго ГӀумарие, радияллагьу гӀангьу. Цояз абулеб буго: «أرخوا بتاريخ الفرس», тарих чӀезабейин дол фурсаз чӀезабулеб букӀараб кинеги. Ай, фурсазул къагӀида букӀун буго, жодор гъоркь букӀарав ханги хун, тӀаде цӀияв хан тараб мехалъ, цӀияв ханасдалъун байбихьулеб букӀун буго цӀияб тарих. Цинги гьебги рекӀее гӀечӀила асхӀабзабазеги ГӀумареги. Хадуб абулеб буго цогияз: «РачӀа нилъеца чӀезабизе тарих дол румаз гьабулеб кинеги». Ай, гьаб кӀиялдасаго нилъеда бичӀчӀулеб буго, доб мехалъ гьал фурсалги румалги гӀадамаз жододасан мисал босулел, гӀадамаз жал мисаллъун кколел чагӀилъун рукӀун руго, жодор халкъалда жаниб цӀар бугеб халкъ букӀун буго гьал румалги фурсалги. Гьеб румазул пикруги гьебги ГӀумаре, радияллагьу гӀангьу, рекӀее гӀечӀила, гьебги гьезие бокьичӀила. Цогияз абунила: «РачӀа тарих чӀезабизе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги гьавураб соналдалъун», абун. Цояз абунила: «РачӀа тарих чӀезабизе, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жив авараглъун витӀарасанилан», абун. Цогияз абунила: «РачӀа нилъеца тарих чӀезабизе гьижра байбихьаралдасан», абун, гьеле гьеб гьижра байбихьиялъул хабар цоясухъа кӀалдиса бачӀарабго, ГӀумарица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «الهجرة فرقت بين الحق والباطل». Гьижраялъ батӀалъи гьабуна, ратӀа гьаруна хӀакъабги мекъабги жо. Гьелдасан байбихьизе бугин тарих чӀезабизейилан абун. Гьедин байбихьана тарих чӀезабизе, исламияб тарих. Жеги моцӀ чӀезабун гьечӀо. Гьанже нахъеги ГӀумарица дандбалеб буго, радияллагьу гӀангьу, щиб моцӀха чӀезабилеб, сундасан байбихьилеб тӀоцебесеб моцӀ нилъер тарихалъулил абун, нилъер лъагӀалил абун. Гьеб мехалъги асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьу, батӀи-батӀиял пикраби загьир гьарулел руго. Цояз абулеб буго, рачӀа гьеб гьабизе Рамазан моцӀалдалъун. Щайгурелъул гьеб буго Рамазан моцӀ, жиндилъ Аллагьасул калам Къуръан рещтӀараб моцӀ. Цогияз абулеб буго, РачӀа гьабизе РабигӀул-аввал моцӀалъ, РабигӀул-аввал бугелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижра гьабураб моцӀ. БатӀи-батӀиял пикраби руцунел руго асхӀабзабаз. Гьеб мехалъ цо кӀалдисан гӀадин кӀалъалел руго ГӀумарги, ГӀусманги, ГӀалиги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, рачӀа нилъеца тарих чӀезабизе МухӀаррам моцӀалъ. Щайгурелъул, гьеб МухӀаррам моцӀ ккола исламалъул ахирисеб рукну, щуабилеб рукну, хӀажги тӀубан, гьелда хадуб цӀияб цинги гӀамал байбихьулеб моцӀин абун, гьеле гьелда тӀад рекъолел руго. Гьеб мехалъ байбихьана гьеб лъагӀалил аваллъун чӀезабизе байбихьизе МухӀаррам моцӀ. Жибго МухӀаррам моцӀ ислам бачӀинегӀан цебеккунги жиндилъ рагъ-кьалги хӀарам гьабураб, жиндир хӀурмат гьабулеб моцӀазул цояб букӀана. ХӀадисалда жиб бицараб Бухариясги Муслимицаги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ас-санату 12 шагьран, мингьа арбагӀатун хӀурумун», лъагӀал буго 12 моцӀ, гьелдасан ункъго моцӀ буго хӀурматияб моцӀ. «Саласун мутавалиятун», лъабго моцӀ буго тӀатӀала, ва цо моцӀ Ражаб, гьеб ккола ШагӀбаналдеги Жумадул Ухра, кӀиялдаго гьоркьобе кколеб моцӀ гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда. Ай, гьелдасан бичӀчӀулеб буго, хӀурматиял моцӀазда гьоркьор рехсолеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаррам моцӀги. Гьанже нахъеги суал лъолеб буго гӀалимзабаз. Гьел ункъавго моцӀазулги бищунго хирияб моцӀ кинабин кколеб абун. Гьеб бакӀалдаги гӀалимзабазул ихтилаф буго. Гьанже Ибну Ражабица хъвалеб буго: «Ва къад ихталафал гӀуламау фи аййил ашгьурил хӀурум афдал». Ихтилаф ккун бугила гӀалимзабазул, гьел хӀурматиял ункъавго моцӀазул бищун хирияб кинабха кколеб абун. ГӀали асхӀабас вас ХӀасаницаги, гьел гурел цогидазги абулеб буго, бищунго хирияб бугила МухӀаррам моцӀ абун. Гьезул рагӀабаз тӀад рекъолел руго нахъа заманалъул гӀалимзабиги, щайгурелъул гьелъие хӀужжалъун бачунеб буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Зар асхӀабас жиб бицараб, гьес абулеб буго, жинца гьикъана аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: «Айюл лайли хайрун ва айюл ашгьури афдалу?» Сардил бищун хирияб сагӀат кинаб кколеб, моцӀазул бищун хирияб моцӀ кинаб кколеб абун гьикъана жинца аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ аварагас абуна: «Хайрул лайли жавфугьу ва афдалул ашгьури шагьруллагьиллази тадгӀунагьул мухӀаррам». Сардил бищун хирияб сагӀат бугила сардил гьодорлъи, ай, сардил ахирисеб сагӀат. Ва моцӀазул бищун хирияб моцӀги бугила нужеца жинда цӀар абулеб МухӀаррам абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьаб хӀадисалъе цинги баян кьун гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьеб бищун хирияб моцӀ МухӀаррам бугин абураб аварагасул рагӀабазул магӀна батилила, гьеб бачулеб буго гӀалимзабаз Рамазанса хадуйила абураб рагӀиялде, магӀнаялде. Рамазанса хадуб бищун хирияб бугила МухӀаррам моцӀ абун абулеб буго гӀалимзабаз. Гьанже хадуб гьаб лъагӀалил авал бугелъул, гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьелда гъоркьо имам Гъазалияс ИхӀяалдаги хъвалеб буго, гьаб тӀоцебесеб моцӀлъун кколеб МухӀаррам моцӀ жиб тӀобитӀанани, Аллагьасе тӀагӀаталда, Аллагьасе гӀибадаталда, ай, Аллагьас хӀарам гьабураб рикӀкӀад гьабун, Аллагьас хӀалал гьабураб гӀагар гьабун, Аллагьасул амру тӀубан, гьедин гьаб моцӀ инабунани, гьеб мехалъ Аллагьасде хьул лъезе бегьула, хутӀарал моцӀал лъагӀалил гьединго инин абун. Гьел гьаб моцӀ тӀаде щун буго, хириял диналъул вацал, цинги цо кӀвараб жигар бахъизе, къвал-къазе рекъараб моцӀ буго гьаб. Рамазан моцӀалъ кигӀан кутакал рукӀарал, кигӀан цӀакъ-цӀакъ бахъулеб букӀараб. Рамазан моцӀалъа хадуб хирияб моцӀ гьабиланги абулеб буго гӀалимзабаз. Гьеб гуребги, гьаб МухӀаррам моцӀ буго хӀакъикъаталда жиндилъ кӀуди-кӀудиялъун ругел лъугьа-бахъинал ккараб моцӀ. Цересел умматазулги, нилъер умматалъулги тарихиял кӀуди-кӀудиял лъугьа-бахъинал ккараб моцӀ буго гьеб. Цинги гьезул хӀакъалъулъ цо дагьаб рехсей гьабизеги бокьун буго, щайгурелъул Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ва заккиргьум би айямиллагьи». Дуца бице гьезие Аллагьасул къоязул хӀакъалъулъ. Щиб гъолъул магӀна? Аллагьасул къоял нилъ ракканани тарихалде, Къуръаналде, хӀадисалде ракканани, гӀемерал лъугьа-бахъин ккараб дуниял буго гьаб. КӀуди-кӀудиял лъугьа-бахъин ккараб. Гъолъул цоги бугеб хӀикмат буго, щинаб аварагасул заманалъ, щинаб, цинги абизе бегьула, гӀасруялъ цо-цо гъодинал кӀуди-кӀудиял лъугьа-бахъинал такрарлъулел руго. ЦӀида-цӀидасан лъугьунел руго гъодинал жал. Гьаб тарихалда жанир гӀемер руго, цинги жал жиндир заманалъ гӀадамазда кутакалда зулму гьабурал ханзаби рукӀараб заман ккола, тарих ккола гьаб. Кинабго къуватги жодохъ бугин, кинабго гучги жодохъ бугин, жодое бокьухъе гьабулин. Жал гьанир дуниялалда кидаго рукӀунел гӀадин, гьагъадинаб къагӀидаялъ зулму гьабурал гъол чагӀи рукӀана гӀицӀго Аллагьас цӀараб заманалъ тарал чагӀи. ЦӀараб заман лъугӀараб мехалъ, лъугӀана гъов ФиргӀавнги, лъугӀана гъов Гьаманги, лъугӀана гъов Нумрудги, хутӀарал гъозда релълъаралщиналги. Жакъадги нилъеда рихьулел заманалъул фиргӀавнзаби. ЦӀар жугьутӀал батананиги, щал ратананиги, тӀаса гъоркье кӀудиял фиргӀавнал хал гьарун гъура гӀодорегӀан ругел цогидал фиргӀавнал хал гьарун гьезиеги цӀараб заман буго, гьебги лъугӀизе буго. Гьанже гьеб ГӀашура къоги буго гьеб МухӀаррам моцӀалда жаниб. Гьебги буго хӀакъикъаталдаги кутакалда жиндилъ кӀуди-кӀудиял лъугьа-бахъинал ккараб моцӀ. Гьебги нилъеца бищунгоги жодор хӀурмат гьабулел, бищунгоги нилъее мисаллъун ругел, инсанияталъул бищун абулел церехъаби аварагзабазул кӀуди-кӀудиял лъугьа-бахъинал ккараб къолъун Аллагьас данде ккезабун буго гьеб ГӀашура къо. Байбихьани Адам аварагасан, гӀалайгьиссалам, гьесул тавбу къабул гьабуна ГӀашура къоялъ. НухӀ авараг, гӀалайгьиссалам, цинги гьевги гьесда иман лъурал цадахъ рекӀарал гамида. Гьелги хвасарлъана ГӀашура къоялъ. Гьаб бакӀалда цо пикру гьабизе бицунеб буго, НухӀ аварагасул вас гамида рекӀинчӀо. Васас иман лъечӀо инсуда. Гьев гъанкъана хутӀаралгун цадахъ. Гьелъ нилъеца цо пуланал чагӀазул, лъикӀал чагӀазул, цинги лъикӀав вас вукӀиналда гӀажаиблъи гьабуларо, нилъеца гӀажаиблъи гьабула лъикӀал чагӀазул квешав вас вукӀиналда. Гьеб гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, тарихалда хӀалхьизегӀан мисалал руго. Гьеле гьев НухӀ аварагасул васха, гьес иман лъечӀо инсуда. Гьесул чӀужуялъ иман лъечӀо росасда, аварагзабиги жал ругеб хӀалалъ. Гьединго Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, жив хвасар гьавуна Нумрудидасан. Цебехун бицухъе, цинги Муса авараг, гӀалайгьиссалам, хвасар гьавуна гьеб ГӀашура къоялъ ФиргӀавнидасан. Гьаб бакӀалдаги буго цо хӀикматаб жоха. Аллагьас заман цӀараб мехалъ кин жиндие бокьухъе бокьараб жо рекъезабулебали. ФиргӀавн вукӀана Бану Исраилазул гьавунщинав бихьинав лъимер гъос чӀвалеб букӀана. Гъосда бицун букӀана, дур ханлъи бахъизе буго пуланав дур къавмалъул чиясилан абун. Гьелда хӀинкъун гъос гьабураб бихьинаб лъимер кинабго чӀвалеб букӀана. Амма Аллагьас хӀикматаб къагӀидаялъ жиндир ханлъи бахъизе бугев Муса авараг, гӀалайгьиссалам, Аллагьас жиндаго хьихьизавуна жиндирго кӀалалда жанив. Гъоле гъодин лъугьуна. Гъосда ракӀалда гӀеккун букӀичӀо гьединаб жо. Гьал жакъасел, гьал зулмучагӀаздаги, жакъасел нилъер заманалъул фиргӀавназдаги ракӀалдаго гьечӀеб бакӀалдасан Аллагьас цӀараб заман щвараб мехалъ жиндие бокьухъе рекъезабула. Гьединго Юнус авараг, гӀалайгьиссалам, жив чугӀил чохьониса къватӀив вачӀараб къоги буго ГӀашура къо. Аюб аварагасул, гӀалайгьиссалам, гьесда тӀаде тӀамун букӀараб балагь, хӀалбихьи Аллагьасул. Гьеб балагь тӀаса босараб къоги буго гьебго ГӀашура къо. Нилъерго уммат хал гьабун абунани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ясалъул вас ХӀусайн жив чӀвараб, шагьидлъараб къоги буго гьеле гьеб ГӀашура къо. Гьеб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-ХӀасан вал-ХӀусайну саййида шабаби агьлил жаннати». ХӀасанги ХӀусайнги алжаналъул агьлуялъул гӀолохъабазул церехъаби рукӀине ругила къиямасеб къоялъин абун. Ва ХӀусайнил хӀакъалъулъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ХӀусайну минни ва ана мин ХӀусайн». ХӀусайн дидасан ккола, дунги ХӀусайндасан ккола. Ай хӀадисалъул магӀна: дир ХӀусайндехун бугеб рокьи камилаб буго, ХӀусайнил диде бугеб рокьиги камилаб бугин абун. ГьедигӀан Цинги аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоркьулев вукӀарав чи вуго гьев ХӀусайн, жиндир ясалъул вас. Гьевги шагьидлъана, гьевги чӀвана ГӀашура къоялъ. ХӀатта жеги жакъад къоялъ нилъеда бихьулеб буго, нилъер бусурбабазда гьоркьосан цо тайпа буго гӀадамазул гьеб ГӀашура къоялъ жалго жодоцаго рухулел бида кӀанцӀизегӀан. Аллагьас гъозие гӀакълу кьун гьечӀо, Аллагьас гъозде бичӀчӀи тун гьечӀо. Гъозда лъалеб гьечӀо, жодоца ХӀусейн чӀваралъухъ, жодоца ХӀусейн довеги ахӀун гьабураб хилифлъиялъухъ. Гьаниб дуниялалдаго уже байбихьун буго жидего гӀазаб гьабизе. Бида кӀанцӀизегӀан рахсал кьабула гьечӀ жидецаго жидаго. Аллагьас тӀамунха гъодин. Цинги гьединаб зулму чагӀазул нилъеца цебеккунги бицараб гьечӀищха, ахир хӀасил кидаго гьединаб букӀана. Гьаниб дуниялалдаги, дора ахираталдаги гьел чагӀи инжит гьаруна Аллагьас кидаго. Гьанжеги гьаризе руго. Гьанже ГӀашура къоялъул хӀакъалъулъ абунани, гъодинал кӀудиял кӀвар бугел лъугьа-бахъинал ккараб къоги бугелъул гьеб ГӀашура къо, гьеб къоялъ цинги кӀал кквей букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀаса бищарал къоязул цояб букӀана ГӀашура къо. Муаккадаб кӀвар цӀикӀкӀараб суннат буго ГӀашура къоялъ кӀал кквей. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Сияму явми ГӀашура ахӀтасибу гӀалаллагьи ан юкаффира саната аллати къаблагьу». ГӀашура къоялъ кӀал кквеялъ дир Аллагьасде хьул тӀамула, дир Аллагьасде хьул буго, цебехун араб тӀубараб лъагӀелалъул мунагьал элъ чурилин абун цо къоялъ кӀал кквеялъ. Ва хӀадисалда гьединго бицун буго Ибн ГӀаббас радияллагьу гӀангьу, жинда авараг вихьичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ятахӀарра сияма явмин, цохӀониги къоялъ кӀал кквезе жинца цӀакъ бахъулеб, кӀал кквезе цебехунго жинца хӀадурлъи гьабулеб, гъоркь бакӀ къачӀалеб, цогидал киналги къояз ГӀашура къоялъ гӀадин. Ва гьединго Рамазан моцӀалъеги. ГӀашура къоялъеги Рамазан моцӀалъ кӀал кквезеги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цебеккунго хӀадурлъи гьабулаанила, ай гъолдасан букӀине кколеб камилаб кири босулеб хӀалалъ. Ва гьединго Бухарияс бицараб хӀадисалдаги Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьума, абулеб буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жив вачӀараб мехалъ Мадинаялде. Жинда ратана гъов Мадинаялъул жугьутӀал кӀал ккун гьеб ГӀашура къоялъ. Суал цӀехана гъозда, нужеца гьаб къоялъ кӀал кквеялъул хӀикмат щибин абун. Гъоз абуна: «Гьаза явмун салихӀун», гьаб буго лъикӀаб къо, гьаб буго ТӀадегӀанав Аллагьас Бану Исраилал хвасар гьавурав гьезул тушман, ай ФиргӀавндасан ва Мусаца кӀалги ккураб абун, гьедин абуна гъоз. Гьеб мехалъ аварагас абурал рагӀаби руго: «Фа ана ахӀакъу би Муса минкум». Дун нужедасан цӀикӀкӀун гӀагарав вуго Мусаде. Гъолъул магӀна, Мусал къавм дол жугьутӀаз гъосул дин хисизабуна. ТӀаде жубана, тӀасе бахъана, жидее бакьухъе данде кколеб тана. Жакъад къоялъ нилъеда бихьулебги, ютубалдаги добаги гьанирги, гъоз цӀалулел, гъозул раввиназ цӀалулеллъун ругел жал хӀикматал гьаб жо не то что Аллагьасул калам, гӀадатияб цо гӀакълу бугеб, жиндилъ чилъи бугев чияс хъвараб тӀехьалдагицин рукӀинаро гъодинал жал хъван. Гьезул раввиназ цӀалулел ругел жал, гьадаб Палестиналъул халкъалдехун хурхизабун, нужеца гьезул чӀахӀиялги чӀвай, гӀисиналги чӀвай, суал кьураб мехалъ гӀисинал гӀаги щай абун, долги рукӀине ругел рагъухъаби ругила. Гъоле гъоб Тавраталъул калам абун цӀалулеб буго цӀалулеб мехалъги. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьез хисизабуна жодор тӀехьги хисабуна, динги Мусал, гьанже Муса ритӀухъ гьавуравги гьеб Муса букӀараб къагӀидаялъ хисизабичӀого, цинги нахъе нилъехъе щвезабуравги, гьесул хӀакъикъат, гьесул къиса, авараг вукӀиналъ, аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, дун гьезасан цӀикӀкӀун гӀагарав вуго Мусадайила абун. Ва гьев аварагас жинца кӀал ккуна, кӀал ккве абун жиндир асхӀабзабаздаги амру гьабуна. Гьединго Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀун буго аварагас кӀал ккураб мехалъ доб ГӀашура къоялъ, кӀал ккве абун амруги гьабидал. Гьал асхӀабзабаз гьикъулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, иннагьу явмун тугӀаззимугьул ягьуду ван насара». Я Аллагьасул Расул, гьеб ГӀашура къо бугила жугьутӀазги насраназги кӀодо гьабулеб къо, гьезда релълъун нилъецагищ гьеб гьабилеб абун. Гъоз релълъизе бокьинчӀогоха, щай гъоз релълъизе бокьичӀеб гъозие? Суал буго жакъа нилъее, щай гъодигӀан рихарал ругел жугьутӀал? Гъоз хисизабуна Аллагьасул дин. Гъоз хисабуна, хилифлъана жодор аварагасе. ТӀаде жубана, тӀаса бахъана. Элъ асхӀабзабаз гъов кутакалда рихараб букӀана. Гьелъ абулеб гъоз: «Я Аллагьасул Расул, гьеб жугьутӀазги, цинги насраназги кӀодо гьабулеб къо бугила, гьезда релълъун нилъгийищ рукӀинел?» – абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع». Гьедин батанани, тӀасираб сон бачӀараб мехалъ Аллагьас хъван батани, нилъеца ичӀабилебги къоялъ кӀал кквела абун. Амма тӀасираб сон бачӀинчӀоха аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг накъуллъана. Ай, гъодалъун нилъее гъос нахъе нух тана, суннат тана аварагас абизеги абунха. ИчӀабилеб къоялъ кӀал кквей, гьебги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат букӀин. Гьелъ гьеб ГӀашура къоялъ кӀал кквеялда хурхун, гӀалимзабазул руго гьадинаб, гӀалимзабаз чӀезабунго гьадинал даражаби кӀал кквеялъ ГӀашура къоялъе. Ал-ХӀафиз Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс хъвалеб буго жиндир ФатхӀул Бари тӀехьалда: «أن أعلى مراتب الصيام عاشوراء», ГӀашура къоялъ кӀал кквеялъул бищун тӀасираб даража гьеб бугила: ГӀашура къоялъ кӀал кквей, цебеги кӀал кквей ичӀабилелха, хадубги 11-ялъги кӀал кквей, гьеб бугила бищун тӀасираб даража. Ва хадубги хъвалеб буго гӀалимзабаз, ГӀашура къоялъ кӀал кквеялъул лъабго даража бугила. Гьеб тӀоцебесеб даража кколила цебехун бицухъе, цебеги хадуги лъабго къоялъ тӀатӀала кӀал кквей, ичӀабилеб, 10, 11-абилеб. Хадусеб даража бугила кӀал кквей ичӀабилеб, 10-абилелъ. Ва бищунго гьесинги гӀодобегӀанаблъун гьеб гӀаги тӀубазе хӀаракат бахъизе кколебха, гьеб кколила ГӀашура къоялъ кӀал кквей. Цинги гьединго гӀалимзабаз абулеб буго, ихтияр кьунха, ичӀабилеб къоялъ кӀал кквезе санагӀалъи ккечӀунани, 10, 11-ялъ кквейила. Цо хадуб ккун, цо цебе ккунеги, цохӀо гӀицӀго батӀаго ГӀашура къоялъ кӀал ккун течӀого, гьедин кӀал кквезе гьеб буго суннат. Гьанже гьаб бищун гӀодобегӀанаб даражаниги щвезе хӀаракат бахъизе ккелаха, диналъул вацал. Ну, заманги буго роолил, къоги буго халатаб, ну, гьелда рекъараб кири Аллагьас, гьелда бихьараб захӀматалда рекъон кириги хъваллъазе кколаха нилъеда. Цинги Аллагьас тавфикъ гьабеги, гьеб къоялъ кӀал кквезеги тавфикъ гьабеги, гьаб хӀурматияб моцӀазул цояблъун кколеб, лъагӀалил аваллъун кколеб МухӀаррам моцӀги адабалда берцинго тӀобитӀизе нахъеги гьаризе бокьун буго Аллагьасда, диналъул вацал. Дица щай абулебали нужеда бичӀчӀулеб батила, гьаб нилъее тун бугеб диналъул эркенлъи даим гьабеги Аллагьас, даим гьабулеб хӀалалъ хьвадизе, гӀамал гьабизе, рукӀине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хасго Дагъистаналъул бусурбабазе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.